Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana halo diskriminasaun tanba sobu komunidade nia uma la ho dignu. Iha sesta semana kotuk, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hamutuk ho seguransa hasai komunidade uma-kain tolu iha área Beto Timur, suku Madohi, ho razaun tanba fatin refere atu harii edifísiu INAP. Vítima Filipa Dalen Castre konsidera aktu governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana ne'e diskriminasaun tanba hasai de'it komunidade uma-kain tolu no uma-kain seluk husik hela. No ha'u aluga ba ema ne'ebé na'in ba rai ne'e. Fulan-fulan ha'u selu 200 dólares. Maibé to'o ikus mai, ha'u selu, to'o ikus mai ha'u rona fali dehan katak Estadu fó ganti rugi ona ba uma-na'in, fatin ne'ebé nia hela ba. Iha 2018. 2018, ha'u rona ida-ne'e ha'u selu nafatin to'o tinan ida resin. Ha'u hapara ha'u-nia kontratu ida-ne'e la'ós dehan katak ha'u mesak mak mai iha ne'e. Xefe aldeia sira mós mai tuur tiha ne'e mak ami ko'alia. Ha'u la selu tiha. Ikus mai liu fulan ida ba rua, xefe aldeia direta telefone mai ha'u dehan katak señora ha'u sei ba iha ita-nia fatin. Entaun mai fali iha ne'e xefe aldeia dehan hanesan ne'e: Señora, ita-boot fulan-fulan, ita-boot tenke halo kontratu fali ho aldeia. Entaun selu nafatin hanesan ida ne'ebé selu ba na'in, ha'u dehan ha'u forsa la iha. Ha'u selu durante tinan ida fulan hitu. Foin daudaun ha'u ko'alia hotu ba Sekretáriu Estadu Toponímia. Durante tinan ida fulan hitu ha'u selu 100 dólares. Maibé señora Sekretáriu Estadu nia liafuan ida, nia dehan ba ha'u dehan katak, ó tenke sai ona. Durante ne'e, ó halo negósiu iha laran, ó hetan buat barak ona. Ho ida-ne'e ha'u nonook duni. Ha'u hateke ba xefe aldeia, ha'u dehan hanesan ne'e: Fó ha'u-nia osan mai. Fó ha'u-nia osan mai para ha'u sai ona. Sira laran ne'e husik lai ba. Prolonga tempu lai ba sira. Maibé ha'u loron haat de'it. Ho ida-ne'e mak ha'u husu, fó tempu ba ha'u neineik. Labele mai halo intimidasaun beibeik ba ha'u iha ida-ne'e. Xefe suku Mandohi mós konsidera Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia sobu komunidade nia uma la ho dignu. Sekretáriu Estadu sira reuniaun, maibé iha momentu ne'e aprezenta katak presiza ba husu loos, ne'e ka? Fó oportunidade ba sira ne'ebé maka hela iha fatin ne'e. Nu'udar governu husu took sira-nia razaun. Tanba saida mak fatin ida-ne'e rekupera tiha ona masih hela nafatin. Ida-ne'e maka perguntas mai ha'u. Direitu ka lae? Pelumenus se ita husu sira-nia razaun. Molok se ita atu hasai sira. Ha'u-nia hakarak mak ne'e. Momentu ne'e ha'u aprezenta dehan katak ita tun ba husu sira. Tanba saida mak rekupera tiha ona masih hela nafatin. Fundamentu ne'e saida? Para ita mós afirma katak sira-nia irrazoavel ne'e iha ne'ebé, i sira-nia razoavel ne'e iha ne'ebé. Husu took sira para atu afirma liután. Sira la rekuza desizaun, mas sira husu sentimentu rasionál husi ninia governu. Sira só husu de'it ha'u dehan katak sentimentu umanu rasionál hasoru ami mak ida ne'ebé. Tuir informasaun ne'ebé mak iha, uma-kain ne'ebé mak hetan ona indemnizasaun husi governu hamutuk uma-kain 100 resin, maibé husi parte Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hasai uluk uma-kain tolu. Ekipa kobertura, GMN.